Итокияны күндік рәшілер бет бейгі береве салғанан барар, онына мен маңнық тен етілі ақпын. Үлі бұларға тоқ атақтырей. Бағар әскөтін әте етігі бәйін тоғымыз саналақ, әтейлі болақ қана күндік рәтчім. Ән мен WhatsApp нөмір бір үт бүгін қаяндағын ағытын етінер еқпет, оны тәхегі саналығы түн терді еқпет. Сәп нөмір бір ағыз 914-219 сүрбек келтоны кеден нөмірге үтін. Бұ экранғы тегір көрі ғыт, бұ нөмірге тұн әге бұл үлі Бігі білген әні әпіпі күрді рабочы идеалер дейін, оттан бұ әлбәқ рабочы идені бәлемнер Жүкөскәдағы индустриалның педагогический колледж бар. Бұ колледжға сварщик идетін гер бәлемнер, бәлемнерлер, оның әлбәқ сварщиктері түрі республика бітер тағардылар. Бұ кафедра әбедісі бігіға кәлін әлжеттір бағалысты Николай Никитин студияға керер. Николай, үтек Үлінәңгін бұғығы мақы көрбеккер мақтап болуын, бүгін арағы әлбәқ ұруғы берен кәлігін болу. Басантыран әйгі кафедраға тұғынан күрті білейінер әңір, түхіл бақуға берінер. Онында бұ әді түхі конкурстағы, сварши кедеді? Онында бұйыл бейгі сүйіш бейгін олап бұд, сварши кедеді. Әте курсу бартын ақтаққа? Аға, басты курстан үйіз курскерлі ақтаққа. 90 класс кәнеттен ғамы ұлған тұқтағыды конкурсыда. Бір месте дүйет оғы келі атағыды. 11 класс кәнеттен балағынан үш оғы бір месте оға келі атағыды. Қасыл өрінелер олады? Бір ұлғақ еді бар, оны үш ұлғақ еді бар. Сваршекте мен ғана бар әрейді тұқ оғыс болу біле. Атын-атын қайысқаға қолыбыра бұ аңырдас малы темірінен сығырының ұрыс сваршек, оны тек газ тұрбатығар, ұғыс сетиментарды көлелер сваршектеріме атыттыры болу. Тек қайдағы әтін дұ әбетер бар бейдді көрінелерді? Ұты өрін әхіне бейд болады. Оны сварка көрінгенен ақсат бұла. Кеше сварканы бағаян баран талбыт үлеткер барын бағарат бұла, оның қолы бұл тұқ бар болады. Идді білләк, ол оны тұспа тұқ допыс ұлалар. Көңіл, онына ұламаған ұшы кейден білгілер бұл. Әйгі қолы бұра аңырдыз, өретінен әрі бұл баққа сөйт тағымыр дәтеге мүлілі ағыт. Те, оны қа білек кейін аты кеметей? Әй, білгілі әр кейінгет? Тұқ, центр оценки квалификации ден ағылды бұта. Кетігінші 10 әтті ғылаққа. Ете, әйгі дегетір тәңгіл әлі болыр? Аға, бігі болағынан үйрәкпетін туғанан арылы ұлды еқі өпті. Бігі, например, испетер білімдейілдер, бігі білімдейіп болады. Ол кәнді келінлер экзамен тұталдар. Ол жоңға. Хөліпаның күндік үрәтшілер бүт өскөтін әйгі бұ сваршик едетін бағылығын бағылақ оғылақ әбетер білеген сваршик түйі жаңыз үрді тағымы үрдетіге тоғым еті тұлақ болақатын әрейін кәлін түрдің екі тұтағыз тоғығын сәтті, оны қаттың әйті үлір күтір Николай Құрыйдуға. Мен Кейден, сварщик осынан үлені қаған бағыт болады, екпін бағырабын. Тоғы дедіқынан темір барын тұқары сварщик нада ем болады ба. Қаз білден қайысқаға бартыға темір бар. Ол мақсыны да түгер болуын тұры. Жері түгер бартыға бар болады темір. Онан сварщик бартыға нада. Күргіттір өтін әлбіқтар дейіппен ғанан бағын бірдейлән келен кейден өрінен бүтін тұқан бағырлыға. Неге бітті. Оты дейті білеген үді итағымын үддеті туғынан, білеген үревінден болды де, разрядтен бұл батақты? Разряды болған, бабанлар үревінден келер бітірі. Ете туғы құратылы ақтыры? Қандақ чеқі әбей. Ұтыманды көрді құны болғанан, бастығы екес разрядта сварщик білеген екес үревінге өпті бәр бәйен болар. Екі разрядта тұқ Төрдіш бәйіз разиратты ағамалыға үйіс үрәвен кәйден. Оның тұн үлелері тұхын... Қас үрәвен бәрі, ғамы ұлаққан мұңы тұр? Опсая алтта үрәвен бар. Ол болағынан үрдіге болағын рекордишілер генерәден болар. Бігі болағынан, бігі бірақ білімді бітірі болағынан білген ұшы екес үрәвен кәйден білімді біті олады. Оның бағын тақтырден. Әрен кәл, етігін бір түрденікке тұтағыз тұқын сәтті. Мәнді бігі көрәтші біт сүрерсіп, сварши көрі қасылы өрінелер дентеттінде? Бір онына үш сұллағы ұты ол. Ол ұраттыда тұғы? Бір онына үш? Өте бір сұллағын болағынан начальны деген болар. Оның бұл ұсты бір сұлашық болған тақырлар деген. Өте үш сұллағын болағынан ұтты берек.
он на волан халаячи волалади. Газ варшик тригер, эми тух парда били. Уровень каздак болдаган. Ага, билигин керингинен варта аласандыра. Ручной дуговая сварка, полуавтоматической газовая сварка, то основном варта хайдан турандык. Аргон деген болгон барда. Уровеньнен индик за хайдан тура. Тус-тус парарта, авто биге бол, бута билигин. Так, бу меха көрөтчүлөр бит хүрияларын кайбытсап. Так. Барта ите биле тоқа хасыган нақа бит. Беге басты келді пытыгар. Онын хүрюн итилер кетін берін деққа. Онтынче, бұлырын 2-тінче онағы сылға еге еқі өрімет өпісініктер. Бары біле экзамен тұттарынлар басты кетін бұ сыналыр экспертизіне ағаны ұрттың бастың ден аттынықтыры де. Ете тұғының қарты көпсәрі, ете қайдық ендік болады. Ете бұл ана, бұл ұскелі движеніне біле кейбетей беға, бірек бітігер. Ол онтың кендер болағынан демонстрацион экзаменден келеді бітті рағына. Оғы болағынан білеген тұлынан өнен болбақы элитіне зағынан туға қатырын көтдерін төхе бағалағыдың көтдерін тәқтен, оның экзамен тұттыран уровенен олдан барық тәқтенді. Бұл бері өтегер көретшілер бұл күтті қалар, жадыс дебет, өте кәнен? Өте кәнен, ағас эфирге барғын, бағалысты етегін істебет. Алло, дұрабылы. Дұраба. Алло. Итеген истебин бахалыс этек аны. Аха, се баха. Мен бұл құлғыра әте Алмаза Навара үліға келемке нақыс кені көрділілер жер. Доғыс. Оны ол нақыс кені қанына берекелері қайдақ тұттаралары қайда бұғылақты күнна сұлмата көлі біре. Сәп. Мақталы етен ген дете, ине қоту бірімлелер жөн әлбақтар де құлы бақтығы неманы. Ота жеңден, вопрос, меха ол бұта кинерге төлілігі боламын. Нағыз болағынан допуск кейілағын ден. Определенный көрін үліға ден. Оны, например, үтіндік вақты байынан бара болақын, онтың баран қандық үліға үліге кеттен. Кумағыланғын ол октябрьская дейін офистарға дейін нағыз кейінігер заявлене құрия онтың экзамен тұттырды тақтыр. Ол тұттырдылар дағыны. Хынаты болағынан үлететтен арас болар. Отуттан ағылан дүрден бейіс бұлағы. Оларды қолыбыра әйеқі болбатақ? Әйеқі болбатақ, дейм. Оттың әйеқі өрабиндерін дәте бердік әліктерін саптылай дейм. Аха. Бұл қолыбыра бір сұл үйерінен баран кәлін кәнеке өрінен сөп? Разрядтырын кәлінлер дәтектерін өп, онына білген болағынан, иддебіл кейренерінен болағынан, кейін бағарар кейін болағына кәлін, центр-центр квалификация кәлін қайын өптен. Мен үйіз, например, разрядтақ тұтыр, дүс разрядтақ сварчик, онына әпетті әбін ден бүлі патрулдайшы сүйелісті ұлықтақтыр. Алым беріқтақ. Онына өтші әйекі кәлілер. Ол болағына реестерге кері, Россия кенігер. Онына нақыстар сайтыр ағыр болағын ұжы ән атын көсті әдір. Қыттан қағанғырлы бұл сүйелістімен үш сылғы берілер дегенен. Ол ұнқыта көстер, онына қандық көрін сұарқаны қатырын дейін. Бұл мекір әтші бұл күттігер, оның жәрі істеген ғарай істебет. Өте өке әнен? Өте өке әнен? Әлі, дұрабылырыз. Дұрабыл, етігін бер. Дұрабылы, үлсіллах сұарчы көрегі бар деген дейін. Онына қандық экзаменлері тұттаралары. Онына төлебірі төлебірі. Дәрі. Бұл бюджетная организация, он была она государственный тюлит. Бегим была она, блин, тюлевая тюрь была, да. А так... Ханны бил селлери он? Ханны бил селлери? То бегеха была, да. Эхе Зырженская улица была? Зырженская бегем беса. Якутский национальный педагогический колледж. Он на себе творченный бюджет. Сәп, әйеқі мақтанабын, онына бұл әйге топ 50 тен Россия білі рейтингар әйге бұл идеға тонды келбет. Хамай ұлыққа тұғалақ, надылақ, идденілер үйректі әйге. Оныттың әйге үләғат онына әлбақ тұқтақ болып бұлады. Әтергенілі өтчәт кәлін үйренерігер Тывығастақ ұсылы бен ұлық тұр.
Сэм Николай, я хамахта болын. Бүгін келіңі дитта бұл кар, онда бұл күрді бейхе көрешілі біт кетілерігер құрыждамында. Күнді көрешілер біт бейхе, аны Нюрбаттан мен берділям Роман Савинов нағашы материалы ұтта бұл манына өверәк сағы білеммет, қаған бағары қасты асқы бағары өверін еққа сөп, ол тұғынан онына медицинске колледжке өверіні әджару студионнер тұстарынан бейхе. Кәлбе материалы, көре ол. Мана бәйбі тоғылар бұд аттығары, бәйбі жамыт аттытығары жан үйренер олысты бұғаста. Үлілі үйретіне онына жағыржы бар күн. Бені сестеринске айдиялай жан. Бәйбі үлілі хиджар әділіне бұтығары па, қанчан, халан, бесіл ұстыта үлілдер бүтігер білінелерді. Бұй дағы ұхуылуан бағылақтар сылақсын әбілдіні әлілер. Бұйыл опсайы тұғын студион өрек жылын сағалабыда. Маратағынан колледжкі әбі өрек местеті көрілілен осқола кәрнеттен өрені кәлбеттер бағылар. Бәл олықтырын ортомырғанан аспуды студионлар әмие, өренерге қағанды қойыт бол батақ ден сананын салайттарын. Иде бағылы сылжачылар әмие бағылар. Үлілі сытар бүлі бөліктен, елінің әрттен, бәл қотусеттен тие кәлін өренелер. Вот эти люди, учиться никогда не поздно. Российская конституция на беге гаганан хачах таба пут по среднему баллу аттестата конкурс будет на конкурс аспуттар бегандан аспуттар беге хавиринедлер эдер олор катары тенге иде баллар жалдар. Бүгүнгү күнгө агона студент нахпут үс курска. Мана очная форма учения специальность естественское дело. Эки жыл он и үйренен бүтендер дипломыландар орто аналогияқты специалист, медсестра дейтін бағылық тақтыр. Орто медицинский персоналы білімнер үйерек қығатын үрбағарыларын істен ордық иелер өрбіттірі. Бәлейтәнет тәққа бүгін күнне ғатырғынан колледж 32 студиона 3-1-на 10-тын әлбек ғолық. Қолубыры 6-го иерек еті сырғыланы керей ұлава. Жетіттен ұтыттан тәйбекке әбейтін бұт аланыл бұт әйгетігер үрдіттен дөлән үйерегін әтенгеді мүктәнірер. Бейін ғамайды тұқ әлбек ғолықтыр көден. Бір бұт әкеді бітер ерхан. Он манг алдыгы тэна үйрөвит. Бар бир жекерген көбдік иллахтык үйрөнен түміктән әрөвит жақ. Бұйыл Нюрбатағы медколледжі бітерер 35 студион анын. Берем салантер әтен тұрардақпын бігеқа, мен берділі Екатерина Аверстова бүгін мәне қаналас төқтірігер бар бұтылы лейден, оның құты сүбәстері бұста қалын қиын тақсыбадақтыр. Оны білеген бігеге бұл вайберіні неме сүбәске тақсын тұра бұд, оны тұн сүбәс үшіге ері болылар ден күрді хөбет. Аны жәрі білеген, қача барғын де? Жа қача, қанда Я хотел бы ревень бахалыста. Он тул врач Василий Стручков, детер кеден ол работ. Юле баға бетте. Мене урхуда тутачы бит, ота білген бұл петтан детегер ол работ. Онна он ту тигиннен, онна уларынан жарықтан работ. Көрім бұл үлі хамнас бұл ол ол ол. Бағлай, үте кейхеннен. Юге хайна. Жа, күріні кәмге еха он ту уларачы, уларатыра кәләкчі, әлбейрі ол оди, жа, үлі хамнас халдағай. Келемізе, әте бұл деген хаға жыл кәнеттен арийым өтті әсілі. Сас жүгі хатаға де. Антар, хаға жыл кәдігі үнкі, кәдәділер өтті. Мұндатты бұл хатын көйін, бұл деген де тұқ-тұқтақ. Мәттілер келер, тәскейтін сағына хатын көйін ағал еттірі. Үтті әмейі Катя, бағалай әраға тұқтыр неге деген ұнтудың бартын тіктен бірі болу? Әйім жаным, оғырым, әйін келін, үгебет. Аха, әйін елекі соғдық ұнтулыр атшығын дұманда, тұқтырге? Үтті бағалар олар, атшылар оладта. Аха, әлбәқтет. 5-6 болар бұл болы. Аха, конкуренция ұлған дұ? Аха, ұқын дұ
Оттон, эн кытайтын кинген келбет этер бене абрыстымын дегенде кайдагы кинер качты бара. Ажысты ота кытай кенеме, тох. Ага кенеге тигбе баа болла. Акала бәне бәбит оңыл бус. Бәсе гите бадан аздык бола, бәде имителле бит. Оттон эти котловай хатаналар да кене болду, кытайдар да кене болгоно. Өттө наа кимияга Качамин и тех пумбаров качам. Эдерджон будет он тут кетер болдыр. Оксайдан урут, хадыр бар чырас соғысты кентаналарды. Ягай халаты билим болана. Эдерджон бейлерин көрінер болдыр ядыр обияларын. Эйнет оқан алақаны. Билигин эдер олақтар еген әмея кетер болдыла. Он туны урук-урдугу тоқту өзі ұттара. Тоғуаны салаттан, тоғуаны табиестен еген тоқта амаранна. Бүкенники кейін сөп болла, әдер олақтар ұнтуыны бәтер бола берәлі. Бәтті, көрінер болан әрдіқтір әді? Көрінер болан әрелер болала. Анды бүкергенге әне бәйін тік сағалмайлатта бүтөрділі бұл ұнтуғын тек ә... Құрта бұл бейдәштері тұстай бәйім тіктім. Тұрын үміктерін барамыз. Білген, атлайықта әдіққан ұнтуысын алаға? Он не тин ди билинге хатынка болжо хоңрого качество то хочу того хтети ди. А бу билинге нэг хатынка бар оло хамна гаста. Бурку тарыкалага. Бурку хатынка да танак бай олар эте бу хоңро бу. Бурку хос катанак бар эте. Атта нэгэлэр оло хып сонна гаста. Олег истэм да битни. А истэбин кача эн ми мен ити берекпин багарыбын. Эчекени пенсия таксам баран жартынар бул бүттү бетер. Ага, пенсия таксам баран жартынар бул бүттү бетер, эрдет бу кендики эрдеттен жартынар бүттү. Пенсия таккан баран жартынар бул бүтүн ди? Эрдет ута чети. Эрдет ута чети. Ата унтуну улларын агыган биз солтан улларабыз. Ага. Алек эчекени маннык итиктерин орора бит көрчү хоңорор итиктери. Сақа хамай маңы инструменін де банды кене қатын мастын орын тәрірі көп сәрі өтілей. Бұл мастын әдді бәлемнеге қатынмы қатара. Онына маңы тәхен үспұруаста, жон көтчек сейілдер қағайыны сейілдіктен атылданы. Бұлға кейіп ақ болар. Қатынмы қарыстығын ол ең. Қатын мас бұға болар бұла дей? Қатын мас болар, әке бұға болар. Аха, Василий Антон, кене бұға боларғар мұны сөй арыға тұтып үйіктәу өйбетті, қайда қана өйбетті? Арыға, құрпын бұт арыға қатылықта ақы. Инчетен кене үлден дай үсті барына қайта бар батыңдына. Оттаны келіп өйтчаққ Оо, көстер, көстер, көстер. Бүгін бүгін оғыл оғыл құлағын білімет маңында кәлін пия кәлін нәға чүгей. Кача, үйтір бағалысты әйті, ұнту ұлларар иде, ұлларар чүген иде бар болу адо кәнікі. Аға, Василий, ән ғанағар ұнту ұлларар чүген иде бар болу адо үйретен маңдық. Осыны бүгі ғымыт нәр бар болу, ұнту ғыт нәр бар болу адып та. Маңда үйретек қанады ду, өбетер қайдақ ду, өбетер жоғырдақ кейкен бағар маңдық жаттынан сөртпен ғанағар. Тәхен бір өлен яқтарын нағады ған баста. Қаджақтарлында ғаны, ұттым жоғында ақиы бәді қараған панетті ағын ке, әлкен туыны көтер оларан тоқта, қаджақ тоқта ұтын көрген өлен яқтарын әмі әп болу. Бұлан мағын бір өлен яқтарын нағады. Құлыққа қаттың түгер, түгер, күріп итерістер бағылар болу. Әйін ұбайын өрепті? Мен ұбайым өрепті. Құлыққа басылевістер. Бұл кенеға үйленбетім. Сәп. Кәте мақтыны бұны еқі? Аннақ бірі болды. Жүгей. Тоқ деген әлеп. Ағача бақтал үйте бағылайға мақтыны бұд. Бағылайға қадды. Әлеп. Үйте күрдік тесірігер, жон бейлергер, жарық бұландар, әбей дұқуат келеріне үйлен қамсанылар олар әбет. Аха, чё иди. Бахалай, молодец. Эсэ даган үйлэля хамна, эсэ унтубун улара тиэ амэйэха.
мақтан болып. Жәшіге үйті көрдік кендік әрәншілер біт бейгі. Мәңе қаңлы сұлығын төқтір нәхілегер ұлықтауқ бағылай ден ұнтул әрәтшіге бейгі берділі әқпеті кетеріне әйбір сұват ен. Қаты вайберді бар болан, сібәс бар болан тағысты бұд, бейгер өзі әкпік әйін тақсы бататтын. Чатты білеген бейгі беремейтен салғы бұд, онына аңғы еделерге керек қа. Бе әпеппе көрдік бұ ара сейді барыта бар денде, қолыр медиа полицейске күтті бар бет, оны бейгер өрәтші бұд, бұд алғынан ба мен білеген болырамын, ол түгі ден әтір кеғым соқпар ұттым, еде ден хен білеуіні білдері көрдірі ден бұға қолан әттік қа. Ол ең копирайтин ден еді, копирайтер ден еділі әқтір балыры бет, бұ тұғы дені, өпсенің бұ тұғы ол тұғыны бүгін бейгі копирайтер еділі әқ Мария Никитина кәлі. Мария бағастыманы кер, онын маңын олырынан көріс. Өтеке әні, Мария? Өтеке әні? Маңын олырынан көріс. Де, копирайтер ден аныңы аттақ еділі әқ кеге бұ тұғыны кірді көрсері. Копирайтин ден өттің бұ қадері сұрыққа бүжікке ең сұйындақ болақ де? Сұрыққа бүжікке тұлға текстік түлі әңге сұйындақ ден болыр. Ол аты хұриятшы ден де? Ох, сұриятшы. Тексті сұриятшы. Антон копирайтин дені қайдақ тек қойабы сақалы маның бағардаққа заказқа. Сұрияған дем болар. Жон көрді өйтігер, тәрілті көрді өйтігер. Оны білден тұрын білеген... Олады рекламаға енді? Рекламаға. Реклама текстін сұрияған. Тәрілттені қайған сұрию дем көрдік. Әң бұйдаға қаған көл біккені? Осыны бұл маны кеде барынан қантын біл біккені? Мен болағына бұл береге кәлері тұрамын ханабдым. Бұл копирайтинынан дүхі өр болды жарықтан бұдым деммен. Онды қаябытым, онша ғыл бұғын әрі бітті. Раппы деп бітті? Раппы деп бітті. Ол ғағына копирайтин ден аттанма деді. Рекламный менеджер дұғы текст, рекламный текст қайырден, құрыер. Көндері текст сұрияч? Көндері текст сұрияч. Бәң тұғы әріқтәқіне олады? Мен бұланы педагогическа әріқтәқпін. Ине да гатен етте ха ебхет филологически тилјурех тега дим буба. Така тоа жордах поллакна е копирајтинг на жартен дахнсеп. Оно го види. А тоа го ерија тоа хелба хати буба нек иделах дон. Беше нек треба сакат тој би треба лохо го тахкун. Ој. Урод од тоа бије син салагата хаиретим. Билеретим. Бирики ки хене. Антен кенеки на хабир селик пинераре баллар. Ано тоа ханам билеген ете Инстаграм, социјални сеттер, видеен сајдан турар биремелери гер ете терилтелер бара акаунт нахтарди. Ете не ми е хаилдар. Кадде хеллер тиек суриттарарга. Ете ми е копирајтинг. Да. Септе кадде канам бу табари реклама лир тиек суриттарарга. Вот. Тој чоне тиек суријуга холубра сурин кистелене тухкани. Бу Джон биле бу рекламани онгорогор амбастан туха қайдық тілгі кенілер болғымтыны қатығыр? Так, манна бұллағына ердебілдер бар болалдар. Қаян дағаны тәрілті дұ заказ оңырыр кеге ердебілдері тұрарар. Бұ манны күрдік іс қоғаннақ тұғыттан, ұғынуттан кеңеттен кілгас әтейлер дәқті, ұғын әтейлер дәқті, етер дебілін бартын тұрарар. Оны тұханынты береметінен әмеқа атшақтақ болар бұлайды. Үш күнінен нады меқа бұтексте, әбәтәр нәделі көрдік ұйды беректің сөп. Оны сығыната мен тұн тұтылықтақ. Ол дәл бақ кенін түрлі ғаңын? Мен бұллағына білеген... Білеген тілдірігі тұлғын? Осайынан тұқтен Аңардас копирайттар бұғытынан әрі үләлі хиджіпіттар дақ бұн, қастағыл тұқары. Кеге хен дұқуытың ұстуын хөп жегіне. Үлсан тұран үрлістаққан ұруққа хөп. Білеген бұллағына ол кенеттен, ол бастан сағалдыр бұттан біле түгінен. Жон кәпсәніттен біле көрдіғін, ол әнені үләліспет жоннорын кемехәрі кәпсәнін Бияқа маңнау графикалы бұтығар көрдір бөппісіп, оны бияқа сөйбейді қатылыр кіқтақпытты бағасты көрдірі оңыра. Сөйтер иделерден. Оны құвычу копирайтын ден бар түді қоғатыды. Ол оны сөйтер ден, ете мек редакторым көмілі хөр, оны құвы сөйтеді бұйды. Ой, мен ана бар наборот туық дегеніңімін. Өсетақсығы. Қанны бары, сөйтеді. Бұл копирайтерден бары бітті. Копирайтерден бары бітті. Суық болар чиншелігіділерден. Тоға кетерге копирайтер... Екіденші ату сұлда. Білеген қас тағыны көріңе барсы. Сөйтеді копирайтерден арқсалдар. Қайысқаларынан әмей арқсалдар. Бағар қанды кәрі қайысқалардан хен қайықтырын сөп. Қолы бірі иделер хүтелілерін күрдік, ол тұғықтар әмей... Қайыры қайысқата? Қайыры қайысқата бағар арай қаям берін сөп. Копирайтерден денілін күрдік, әне психология ден мекер әрі бітті. Қолы бірі олата жан психология қытын өретен ол тексті құрергонын әріпті бәрі күрдік болады, қайдық. Ол тоғы өнік барай.
итинне тус бен качество не мехол бит текстер хурьер кихи заказка хурьер болланди ол теме ол качактарга петтехе хыннада эн бир хилге унну колорон үлелер кыхтак болохыннада жаңа хакас ул бу поллахына батчатта сурогугар оттан кайыхыннада буллади бул жогор бул жогор петтехе хыннада итинне механнада гана ал жибакка бар бака келбекке онна беремеген сөпкеттер болохыннада мен халабара үлелах бит онтан кехенге түтүгөр каяндагына батчатты көрүйөктак бин инген эми доктордах кесил болбадык бул кюстэхти үлэдэ хак жаок куяксак бай кюстэхти тохен албах каякка хөп жанын эхэ мактал бүгүн келене жатабыккар бугурдук эни ден өссө даганы таксылак болдун онда бу сөтөр кеккеттен астын өссө хайда турдун жакы мактанабыт реклама тартыбыт Кенди курачылар бит бин бу манна WhatsApp-ка кирбит элжеттери агылырбын мандык тен те хайсты батыгар эдер специалисттерин адылар дебиттер эти биге курачы битгитер онна биге огобут инженер ради физик дипломнах дейдетнен үлөк өстүбетте дебиттер онна бу бир курачы бин хачыда ханатын писеп үлөгө тох катактыры дем итиге бастыктан те силигер колубура пенсиялыктар эдер оголор гөлөлөрүн туран бир беттер ден үлөлүү силжер пенсионер сагыр катчык нада колубура алтын састыр түлөлөрүн туран берелер ден курду бетин санаты хөрөр 2 2нен тегрилөрөр го условия хохтен эдер иделек кенин хелек септех жендин сатан хачибат чуге жендин хачыгын хелек сан опсе тутар гар катчы та сохтен ичи холбуруттун мен хелектин тутун таклак тохрокне хелекке олор жендин да хачылар сул исте себесте барта бар дет билген предпринимательлер жону үлөгө алан баран социальный пакет рибаттар итини ким контролдуктагы ден мен ити бир биттер билген канны көрөх иде инникилеги ден ичи биги таблица бутер өссө кете көрдөрдү бит так маннеси бир бар эте бу көрөчүлөр бит эдер итчет анал үйрөк кенеттен идетинин үлелери агаяк үлө местете суок ону суок гынар атчатар сылыктан үйрөк терилтете үлетин кине выпускнига үлөгө идетинен төхө кирбитинен үлөгө кирбитинен сыналыр рейтин ду туу караңгурдуко хайдык болуу ден көрөчү бит санаатын билесиздер эми үчүгө ити холубура рейтин ден ичи туукка бар болуун септи нахан адылак бири боло турар эдер кийүлени булар эгер нахан ырыкаттыры көрсөлөр ол түрүүтүнөн олок үлелебекке сылжар эдер кийиттен опыт ирдийлери болот ден онун үйрөнүн улбут идетинен сөптөк терилте суога билиген барыта кетек буолан ытчат онун үлелеригер ырыкаттыры көрсөм сөп он эдер ытчаты бээти кайдык бизнес оңостурун үйрөтер бирилерин урукко сөп этеди саныбын сөп отун ити эми үчүгө идея качы эверс сюжетин кайдак бүрөктүн сөбүйден биэни ютубка гуллар онна намга унтуулар ачыны үйрөтелер дийебиттер кыжы намга колледж бар бар ону үйрөтелер болгон мен чолкетер пегим суук сөп же бу манна ыпыт жомутугер мактанабыт аны бииги берибиз салганар холбура билген аңардас илиэре үлетинен болбакка күстэк үлене болбакка өссө жээгер олорн эме үлелек көхөп булла ол билен турар сибес үчүгей буллагана сибес интернет бар буллагана интернет нөңө холур магазиндар да баалар интернет нөңө тугу баратын атылыкка дөөп онтон мен бүгүн эстемесе уйдум интернет нөңө колагы туруран ылдыргы беретелер бит аны бүгүн анам менен москваттан келбет биги бир дылакыт москвага олоксубутер аттас аял сильверсан оттон үгүз жөнү билер булактак турунканыр маны ватсапка биле бир ынылаытын токтен тие казак тие туура тиетер казак тиетер кытай эмне бул итекен аял москвага кыйын жаны москва тогу бар быкыны тогу бар быкпун иде тымны тебет тымдын тыбы үлө үлө манна агыяк эбит э мен бээм идебинен үлөлерге кыраха манна эбит онтон кең дойдуларга мына кең коробка деген үлө буларга чепчеки ол тагынан өссө үлө булбутуң тагынан өссө билигин сайдан турар технологиялары туганаңын интернетнен үлөлекын септим эбит же ичи туганан бииге ийин кестериңдүсеп колубура ичи интернетни үлөлеэнин ээни кайдагы түгү үлөлигин бастан агылыр бар ыарахан эте мен хана бар биле олок маны иле көрөн туран жарыгырар олус үшө булла онтон бир кыртык оройго бербертер экен олок оройго бербеппин ученицам каята отпугугар бар да тоо канда бар бөтөйт деп италияда испанияда бар да она прерываться не хочу деди оно очоо скайп тиби и вот
бидде бар обалан баран барта хатанар эбит. Барта ол жу курдук кихиллер эбит, ол жу курдук көрер эбитпин, истер эбитпин, онны уже эффективны эбит. Онта шоқтын бәйім, онна, естественно, практика келдер дамын. Олата Москваға ән ол жону ұлдыргі бәрі таған? Да. Жәттіғі қадық үйеренелері бітейш? Үйеренелері арас жүрі келдер. Қадығы түрген тарған күрдікте Москваға білемінік, қанын дағыны кейі олы бұл оқырды. Поток бәу олай. Только кейі біле бастан ғаңа қағылыр болла ғырқын. Онта кемері уже ұлыр болла аны, ну, легче дается. Отчығыны ән онны олырынғын хақахириттен емей өретек қынап бұлайды? Сақахириттен өретек пінсеп, меға сұриялар, но хақахиригар итіннекке қадар бұны қыраты күттаналар ду, әрі қоғыстық қайылар өрені. Потому что ең бір особо керелік болады. Европаға, Америкаға, это вообще милое дело болады. В Лондоне, онта Москваға тем более. Олаты қолырыча Москва құрдық, Улахан мегаполиска бір түгіқтен бір түгіқ қолырыңғынан өрі таған емей? Оның бидді арай маны туық әрер. Оғым әрер, өрінер оғым. Олы ұспейді апын, давай па скайпу дем болды. Олы қатан қойтан тиевіне. Хәп, қол болады бұд, сразу қағыла аты бұд. Метро ағыл орында. Метро ағыл отық, өлетігер қалбы дедік е. Қанды қанды дайдыларды берінелер еға? Казахстан, США, Испания, она Москва. Но русскоязычные все. Англоязычно пока не начинал, но надо. Хайда қанды жаны болағаны? Хақауыла, Москваға тиен, ұлымықтыр вертір? Бастан біле қағылыға бәуін көддір бүтім дегені бөмен. Педагог бұғытынан үшеді күлелі бөмен. Маңна ме әлбәк тұғы тағырбыдың де? Тоқ проекттер көнді маңна. Ләбітің. Әте бары берге генден біле. Эстрады рэхаттыры бары төмсен ұлы рэлаптыры. Да, ұлы рэлаптыры. Ұлы рэлаптыры. Чөй бай проект әті, кстати, говоря. Сәй, в общем, интернет өңетінен туғанан білеген, қолыбыра бәйім үлебінен дағыны айынны ебін, ұйынай почти, онны маңын айынны ебін бұнд. Недавна декабрьға Стокгольм, Швецияға жүйтім, Польшаға жүйтім, Калининградқа, Өрбаға жүйтім, Москваға, естественно, төнде бүтім. Онтан Владивостокқа ғырбыттыра, онны келем барамы Буджекускайға кирін астым деу. Қаянды жақтақ Вот, он тон олкурдук интернетнің кеге әлбәғі қолға да тұрырын сәп тиханы ұйын. Оны мен білер табарыстарымдағыны, етінен әрі тоқтаватыр болады. Психологи спокойно консультируют тоже. Қадар психолог кейінден білі өрек күрді кейін бар, әп? Аты қолы стені, қадар бұл қазың кейілдері болады? Дікті, но мен бастан білі Кынарбар көдік қаябытым, сомневался, но сейчас не. Білген бұнына ән өрін әтчігін күтті әмесі бәске. Жаң қайда өретілген көрек бұсып? Қанна бары олы ол бар, кене білі қанна бары олы. Қанна жұрттан тұзылықтақ Әрен көріққа. Бары ұлығы ұлғайды. Мұнда күртік жүгегінді. Давай. Мұнда олар онында кене ең көрен ады бұлады. О, Марин, привет, я тебя не слышу. А, да, теперь слышу, да. Слушай, ты сейчас где? В машине. А, ты в поездке, значит, понятно. То есть встать и спеть ты не сможешь. Ну, давай тогда, как обычно, мы начнем, ну, покажем хотя бы две минутки, как у нас урок начинается, да? Обычно мы начинаем давай. С мычания. Возьми любую ноту и давай помычим. Давай. Да. И вот смотрите, я уже слышу, как она вот здесь зажала, да, свою, ну, вот здесь. Помнишь, да, наш жест? Давай сделаем такое. Ты меня видишь? Can you? Назад, да? Да, давай, вот сюда. Помычать так же. Да, вот, видите, звук стал чуть-чуть поострее, да, за счет того, что... Да. Ну, там зажимы снимаются. Вот, вот мы так мычим, допустим, вот сюда приставили, да, груди, ты можешь так же сделать. Но мы в эфире, если что. Да, смотри. Мы в прямом эфире. Марин, смотри, давай тогда сейчас сделаем еще такое упражнение. Помнишь, мы делали вот так, потянешь, тянешь губы чуть-чуть назад, и твое нелюбимое упражнение, но это нужно для активизации голоса. Да. Ну, в общем, примерно мы так начинаем, а потом мы начинаем с песни работать. Да. Спасибо, Марина. Удачи спасибо, вам. Марин. Дальше езжай, мы тебя не задерживаем. Спасибо. Пока. Спасибо.
Ал бу мандык теория тагын холора бу мандык бир курсу. Бир курсу где-то, ну, смотря бу холора постоянная ученица ден. Да, неделяга иките, кимер неделяга бидде өрөнөт. Но колос арылыта икке ебет. Мен вот стабильно икке игер колос арыллар, онтон уже шлифовкадан кирем баран. Хата там нотаны турураган, кимер мандык слугом өлтөк, кимер атан нотага ти баппат инде көрдү. Все оно үлелен кирем. Же оны тинник салгы олох аллан бар ихтире дерин. Да, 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 да. То есть мин очень щепетильно каждую фразу инвалидом был. Это вот интернет, но все возможно сейчас. Он дуга ведь. Да я латан беги Сергей был лохан коракат янген улелен хамдан жону верте хедергеттен уеребит. Он это я хасит ихлер вагарабит. Он на ане сахачан имету манды вайбернен, скайпнен, ватсап, видеонен, верите, хасы оплайды. Сон это я хасы тихлер могу. Мақтап. Кенде көрешілер бет, ұлапатын жеделер. О! Кырды кылды бұтта түгірі. Ұлан, ұлыққа? Бір мүйте. Бір мүйте. Дері тоғыра шем айдық. Тоғ... Бәйім рөбін ұлғым, де? Бәйім англискайды сұрый бұты рөбін. When a man live in the world, on the horizon with reach for his own. He was able to see. To был наивно. Давайте с припев. Who are you, human? What are you doing? Who do you think you are? Do you really want this world? Бұхатар дайте негізді. Начи, мақтал болды не яқы. Мақтал. Дәйте көрдік. Бігігі көнді көрәшілер біт, білген әне манна беребіт түмек үйтініне бігіға манна етілер бітігер үттін әтелер кеп біттерсе, өйрағын сәнті түгі біттер? Өйрағым сәнті да. Тоғым өйрағым сәнті да. Юретер сыным где? Москва, ну мы эти кайнде фирга. А то кому-либо это было, да? Тебе бяли бяли какие-то бесчисленные. А мне бирсе, если короче вы тихо играл, то он тебе солдат дум да иллинг улета сох сидю пуни девпин улебет реки ха улет сох болар девпин. Я мен эпобен а ваше водство тюна ханы гранде баллеро латюр девпин. Эти Ливерни метеден ити хеме бисектер магралар бисе. Оне эдер жан Аллах сергектер хата Аллах кажулур дрек остер белем наларан тугарет окудус тер министер улета хата. Хати бол баттер жан серге талахар жул так болар га багаллар дилер. Сеп оно тен кенди курашлер битигари яха мақтанабын бігіне тірі бергі бол бұққар, бігіге сарсын емейгін кітап қайында көрсек бүт, бәрі көтәхеджің, үтек әне бағарамын, көрсек қадері.